Sikap terhadap penggunaan Powtoon dalam pembelajaran. Tinjauan ke atas pelajar Politeknik Kota Kinabalu. Abstrak, Powtoon dilihat banyak digunakan dalam menyampaikan sesuatu maklumat kepada orang ramai, seperti yang boleh diperhatikan dalam TV, seperti penerangan mengenai bank produk COVID-19. Adakah Powtoon juga sesuai untuk pembelajaran? Justru itu, kajian perlu dijalankan untuk melihat tahap penggunaan dan sikap pelajar terhadap penggunaan Powtoon dalam pembelajaran. Seramai 128 pelajar telah memberi maklum balas melalui borang soal selidik. Powtoon adalah aplikasi berasaskan web yang menawarkan berbagai pilihan media, grafik, kartun, dan gambar animasi untuk membuat persembahan animasi yang menarik. Pembentangan Powtoon dapat diekspor ke program lain, termasuk YouTube dan PowerPoint, untuk perkongsian yang lebih luas. Namun begitu, terdapat banyak kelebihan Powtoon untuk pembelajaran, tetapi tidak semua golongan mempunyai sikap yang positif terhadap Powtoon disebabkan perlunya kemahiran dan juga data internet. Banyak kajian telah menerangkan kebaikan dan kelemahan Powtoon untuk pembelajaran. Kebaikan Powtoon antaranya ada animasi yang menarik, hiburan untuk mata, dan bukan sekadar pembentangan. Menurut Syafitri, Asib, dan Sumardi, penggunaan multimedia aras tinggi seperti animasi akan menjadikan pelajar lebih dekat dengan situasi autentik, di mana pembelajaran secara serentak melibatkan mendengar, menonton, merenung, melakukan, dan mengambil bahagian dalam pembelajaran dapat dilaksanakan. Kelemahan Powtoon sebagai contoh di kawasan yang terbatas untuk proses pembelajaran karena media Powtoon untuk menggunakan alat sokongan seperti komputer riba, proyektor LCD. Metodologi kajian kuantitatif berbentuk tinjauan. Kajian ini dijalankan di salah sebuah institusi pengajian tinggi di Sabah, yaitu Politeknik Kota Kinabalu. Seramai 128 pelajar terlibat dalam kajian ini. Kaidah pengukuran data adalah mengikut teknik pensampelan random. Instrumen yang digunakan untuk memungut data adalah borang soal selidik. Skala Likert, 1 sangat tidak setuju, 2 tidak setuju, 3 tidak pasti, 4 setuju, 5 sangat setuju. Demografi responden daripada 128 pelajar, di mana 49,2% lelaki, 50,8% perempuan. SPNM responden adalah 55,5% untuk 3.0 hingga 3.65, 36,7% SPNM 3.6 hingga 4, 7% SPNM 2 hingga 2.99, dan 1.99 ke bawah. Ujian kebolehpercayaan, reliability test, dan kenormalan. Cronbach Alpha digunakan untuk melihat kebolehpercayaan instrumen yang digunakan dalam kajian ini. Hasil ujian kebolehpercayaan item dalam kajian ini, nilai yang didapat ialah 0.808. Hasil kajian tahap penggunaan dan sikap terhadap Powtoon terbagi kepada 2. Bagian E, penggunaan Powtoon dalam kalangan pelajar. Saya tidak pernah menggunakan Powtoon. Min ialah 3.34, sederhana. Saya pernah mencoba menggunakan Powtoon tapi masih tidak mahir. 2.52, rendah. Saya selalu menggunakan Powtoon 1.92, lemah. Bagian B adalah sikap pelajar terhadap Powtoon. Penggunaan Powtoon untuk pembelajaran adalah ide yang baik, 3.56, sederhana. Menggunakan Powtoon untuk pembentangan adalah idea yang bijak, 3.51, sederhana. Saya suka menggunakan Powtoon, 3.01, sederhana.
Dan saya seronok melihat video-video Powtoon yang dihasilkan 2.93 sederhana. Jadi berdasarkan daripada jadwal 1, ada 2 bagian E, tahap penggunaan Powtoon, dan bagian B, sikap belajar terhadap Powtoon. Untuk bagian E, majority responden tidak pernah menggunakan Powtoon 3.34. Terdapat dalam kalangan pelajar pernah mencoba Powtoon, tapi masih lagi tidak mahir. Manakala bagi item saya selalu menggunakan Powtoon, hasil dapatan menunjukkan masih di tahap yang lemah. Keadaan ini mungkin disebabkan penggunaan Powtoon berkait rapat dengan data internet. Justru ini merupakan halangan bagi sebagian pelajar yang mempunyai kuota internet yang terhad. Bagi item di bagian B, majority responden masih mempunyai sikap yang sederhana terhadap Powtoon, di mana sebagian mempunyai sikap positif terhadap Powtoon, tetapi masih lagi ramai responden yang bersikap negatif terhadap penggunaan Powtoon. Bagi jawaban yang tidak pasti, ini selari dengan jawaban pada bagian E, di mana kemungkinan mereka tidak pernah menggunakan atau tidak tahu apa sebenarnya Powtoon. Kesimpulannya, masih lagi ramai pelajar yang tidak mengetahui tentang Powtoon. Penggunaan Powtoon dalam kalangan pelajar masih rendah. Begitu juga di dalam pengajaran dan pembelajaran belum secara meluas. Skenario ini mungkin disebabkan oleh kebergantungan aplikasi Powtoon yang memerlukan data internet. Terdapat kajian yang menerangkan kebaikan Powtoon dalam pembelajaran, di mana kajian yang dijalankan oleh Seman dan Ismail 2018 menggunakan aplikasi Powtoon dalam subjek bahasa Inggris telah memberikan hasil positif terhadap penglibatan, pemahaman, dan keputusan bahasa Inggris pelajar. Sebagai tambahan kepada kaidah pengajaran, Powtoon dilihat sangat sesuai untuk pembelajaran di luar kelas. Lebih-lebih lagi semasa perintah kawalan pergerakan disebabkan oleh penularan pandemik COVID-19. Adalah rujukan dan deskriptif statistik. Sekian, terima kasih.